Koktwma wngkha Dholai Hangkor Longtrai Valley, Samnung block ni bisingo kwlainai Salsiba bai haiya khe ba North Longtrai ADC village o khopjaknai Bisoram Ruaja kamini samung khlai chajaknai Takhuk Mon Kumar Tripura ni. Takhuk Mon Kumar Tripura nokha talbrwi lai thangkha. Bohokni bemar bai bohok kotorma wngwi sak rakya kwlai tongmani. Phiyaba mungsa lama kwrwi sak ham nogo thanani Takhuk Mon Kumar Tripura ni. Yang bohokni bemar bai tongnani jwngjal. Bui bai je uansuktwi, je chatwi hinjak phano mokolni muktwi yorwino ma tongkha hwnwi saka Kok Tripura no. Bo saka, tongna muchungo angbo o ha sakao hik, sajwk, sajla, takhuk, bukhuk tei o hani joto lukurok bai. Phiya sak kaham khlai tongnani swijakliyana ani kwpalo hwnwi. Aboni bagwi kha gwnang lukurokni thani chubachu da kisa swk mano hwnwi chubachu sankha Takhuk Mon Kumar Tripura, Kok Tripura ni bisingtwi. Bo thani mchuo, hwling cha bal cha khlaiye. Jekhane dol pol khe chani nung mchuo ang. Tabo kutum ya lorem ya ang. Penji ma tongo tabo. Tabur bai bugar ma, tugar ma pho, ara pho, le pho. Hinjai tongo ang. Bo ma gabni hai pho, msu gabni hai pho. Ara ura hinjai tongo. Kujai tongo ang. Kuja phabai tama khlaini, ma tong jaga. Ani obosta sai ya. Obosta kharap. Abo karmo kopal twi jaman tong khlai sini. Abo ungni mchula ungla ya. Rugui sui. Srai phurna ang kulung sabo kre. Bala bigina bo ungya. 3 bosor 4 bosor ni pore se. Ungtwi ungtwi kisa kisa ung takla bai laha. 4 mas kal ha tapo. Juaya hai hai mana pla. Ar bwslai. Bwslai hingya mana ang. Choli masa chla choli ya, tiba tik samsa. Ala kage bini haba tiba koi. Sa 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 nai phle. Choli malang lai, thijas nai phle ang. Tama khlai jani. Oh, hanlam se jago. Amo ani rugina tama khlai susto khlai jamana. Doctor thangnam se jago ang bo. Rang puisa kwrwini bagwi thanglamya. Gori onchol, drugo oncholni bagwi. Obosta kharap, nogo mal mata kwrwi. Bini haba tiba no khowoi. Se no khoi kama se msa ya. Sumui msa, sumui msa ya. Ani bwsa man bwkha sa, bwrwi ba, ai khlai, bwsa ba, ai khlai. Obosta kharap tama khlai jani. Ajinai bo kwrwi kha klai, ani theprai chanai bo kwrwi kha klai. Ang theprai ba ang, theprai ba ang. Latha se chuba ba ang. Theprai masa jago, manang jago. Bazar thangwi ma rung lai ma japha jago, sisa ma, sinai ma, aje ma. Hati somso, skala nang. Ta jinis potro dam rung ma. So, nwng 200 tega, 250 tega, haba no khoi mala hai bo tamo khlai, bo tamo khlai, tamo ma rwno painai, cha, wngkha ganja hati somso muithi pai chana. Tamo khlainai. Purbi gam phunsa ang wngkha aikhlai chajamya. Ta skang rugui sugui wngkhlai bura are. Ei, nang maya doya nang khlaibo, kisa chubachu rwkhlai. Wngkha doctor thangwi hangkhlaibo. Wngkha jakhlai kono mwtai te. Susto wngkha mana hinwi bwkha simi tongmani khle. Ani rugini bagwi takhuk bukhukrok, jati gusti, nini nophiyung wngthu, dada bachai wngthu, arai nini bwrwi wngthu, boni maya doya nangkhlaibo. Saija shoktisali, kiya khoroksa phaira khoroknwi phaira rw wngkhlai. Abo mankhlai doctor hampai hwnba bo thangwi naijak nini chumani phle ang. Hanto ani kwpal chera wngkhlai bo hangkhlai bo hangkha phle. Ani kwpal yanglai bo naijak bo hanya wngkhlai. Tamoni khlai jani. Abo to arai samya karmani bar tongmanya. Tama khlai jani. Saija baija rwgwi, o, riya kuya lekha. Mai bo thaini je ba hanya khlai. Abo ta nijini karma se. Abo ta sajamya, jani je kopal.